Baju dio tu cak keteletot kaki dio tu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ini anu banget ya. Ih, kaki ni. Tek nian wong, eh. Dak ado yang ketahuan. Nah, belok dia, nah. Masih lah bajunya leket, eh. Nah, dia ngelibeng-ngelibeng, nah. Oh, no, no, itu tangannyo Yani, tangannyo Yani. Nak keluar, nah. Nak keluar Yani, tangannyo, ya Allah, tak tolong Yani. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Cuman 2 menit. Itu nak ini, cuman kayak nyondol kayak, iyo, nyondol kepala. Nyondol pala. Berusaha, dia mulai berusaha. Tahan nak naik. No, cak ni tu, no, cak ni, no. Dia dak tahan. Dia dak tahan lagi. Nak mati apo idak? Patah lesu lah itu. No, tu no, cak ni, no, cak ni. Cak ni masih, cak ni lu besak nian tapi banyu tu, eh. Wah, besak banyu tu. Lah banyu tu. Om, telolet, Om. Om, telolet, Om. Om, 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 om. Apa ya? Om, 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 om. Ini aneh. Aneh, kaget dulu, aneh. Banyak tunjukin. Menghabiskan waktu dia. Ngobrol dulu, nak ke sana. Nah. Itu loh, siapa noh lewat itu loh? Bos Weni. Bukan yang sebelah. Pati, jangan kau tutup ya, Pati. Ya, Pati. Nah, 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 nah. Pati. Pati. Oh, Pati. Iya. Pati. Tuh. Dua. Belum, Kak. Iya. Maju, maju. Dak tek suara apa ya? Tiga, dua, satu. Lagi. Pas main jantan tuh, main. Ya. Lagi dulu main kapan? Ini masih ada kau kibang-kibang di situ rupanya. Astagfirullahaladzim, kenapa Penny banyak tetole ni? Aku dalam beroto ni. Iya, cukup tu, eh. Dasar sial tadi. Ayo dulu, main. Ya, sini. Tiga. Grup, gek di grup nah, gek. Aku nak nyingok yang satu. Dua. Dua, eh. Satu. Pakai dak begesah pulo Saina. Iyo, diselipan situ. Satu, dua. Diam, diam, diam. Oh, diam. Hati kau jangan di situ. Jangan. Tiga. Banyak yang wong itu ana lewat, nah, eh. Kau nak ke depan, eh, tante tadi nak tarik ngajak Arin jalan. Aduh, jangan di situ. Ya, jangan di situ. Nah, eh. Tiga, dua. Gek dulu. Gek dulu, gek dulu. Pergilah, pergilah. Nih, nah. Loncat. Ini, Abi. Loncat langsung. Satu, langsung loncat. Nggak lucu. Videonya boneka. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Melincak-lincak nian Saina. Namar, mar. Nah, mar ngembeknyo. Oh, ya Allah, ya Rabbi. Iyo, semekekke Ira, anak kau Ira. Oh, Tuhanku, ya Allah, ya Rabbi, mar nangis jingoknyo. Ada suaranya, Bi. Heeh. Nah, mano dia kena? Oke, ada. Sini. Nah, digawaknyo balik oleh Ira. Nah, jangan sini. Pegang, pegang, Mas. Kenapa dia? Apik, Nelo. Apik, apik. Eh, Mei, sakit, Mei. Apik, apik, apik.